Helo, Robat Arwyn ydw i. Dwi'n gyfansoddwr ac yn sgwennu caneuon ar gyfer cora ac unawdwyr a hefyd di sgwennu nifer o sioia cerdd. Dwi wrth y modd yn darllen pob math o lyfrau, ond yn arbennig felly nofela ditectif. A fy ffefryn ar hyn o bryd ydy Ar Daith Olaf gan Alun Davies. Mae hi'n nofel llawn dirgelwch wedi lleoli yn Aberystwyth, efo digon o drais, llofruddiaethau a chyfrinacha yn ogystal â llon trol o gyffro a thensiwn. Taliesin Macleifi ydy'r prif gymeriad, un o'r cymeriadau mwyaf diddorol a quirky i mi ddod ar ei draws mewn llyfr ers blynyddoedd. Mae'n andros o stori dda, penodau gyd yn fyr, weithiau efo dim ond un tudalen, ac o'n i'n methu roi hi lawr. Hon ydy'r drydedd nofel am Taliesin ac i fi mae yna rhywbeth arbennig iawn am bob un ohonyn nhw. Felly, fy hoff lyfr, Ar Daith Olaf gan Alun Davies.